hidupnya dipakai habis satu scenario. Ada yang berjalan tapi saya lagi kasihan bukan jadi. Ibadah pelapor baru tangani. Dunga betahe baru jumpa yuni di bulan Nabi. Dohon motor namanya pun disi serase.
Sudema aka borune baho bere doho ibe bere. Jadi molo petung songonon na bohu pasahatami tu hamuna ang ginami si Depi doho songoni nang anak di basitaba unang ibere kamu si buanon nami i. Alai bereng ma di hari dioni hami asudi aka poriba muna di bagasatikyon. Jala molo poda nunga tung macai godang aka poda di jalo hamu. Mulai sian dung di boto hamu roha nunga tung godang poda molo poda siak kami dangadong pepala dia hamuna mama mudain di rumah tangga muna anggia nian gabe rumah tangga nahasea hamu di tonga-tonga ni keluarga muna margataba inang di jolo ni hula-ulat na marga baho tarlumobi ma di jolo ni tuhatta alai sada pesan siak kami saluhu na kana borum doh aka peribamu ingok ma hata ni tuhatta nama dok na tarsurat di Joshua ya au doho dong aku sajabu hola Jehovah do oluan nami atong molo hola Jehovah do oluan muna unang oleh hamu aka gosip ni aka keluarga asal nang sega rumah tangga muna cukup hola Tuhan ni kamu dong muna di rumah tangga muna jadi molo petung songo dia non nabohu pasahatami aka siluan nami tu hamuna balas maro hamuna songo ni manang di hamu poriban nami si matuan yang gikon jol mana poso dope jadi molo metung do songo dia pendon aka pangalahona di Jabuta badengga podo-podo ay parumetoda nanget tamu marsia juan-juan ay malo kasar hita at nalubi kasar mana jeta juai ma to aka jol mana poson waing molo hita na tua gabi hita na maulo mengalah to aka no poso ima pangiduan nami siya kami aka poriba muna da di posrohan nami di hamuna poriban nami ala nunga keluarga nong metua hamu ba saliling nope dunga kuboto sadani rohamuna keluarga na bahagia do hamuna jadi pasrohan nami asat tong poda-podaya nak ton podaya kapa parumetoda kakak dah ima sidohon nami par musik nami di sonwaeng nunga jongjok kami poribani angginami si Depi doakan boruna naing pasahato silua nami mahami doang nami do anak nami on Bay majo musik na hobar si musik si totoron nami. Gabi nang. Ke kiri,
to dah. Jadi song-song ni mah di ho Devi dohot iwirin yang bawa iso jongjok kami ke tulangmu. Jadi napar julu sahali adok kubuk kami di sana te songot inganan Nabi non ale molo petung holak kutsi hupasa tami di son banyam mabarang nada. Jadi napa dua hon dina jongjok kami ke tulangmu hubuk kami do di son ulus siat tulang unang debere ko itu nilai nai alai di kehadiran nami ima halas son itu dah molo pitung sedia na boy ibe tulangan non balas marhani daging las marhani terdimati ima jolo sidohonon idok roha ipasa menjadi tulang uluson oke pasa menjo gitu ah ide ulus siat tulang ima jo ulus tohonan iya baik ke tanah asa tu buat lak tu si korong mau itu di perubatua molo pitung sonon ulus na baik kami tubuh anak tubuh boru mau itu dongam mama saur matua jalan tulang oke jadi si Devi dohot si tabbati hami uti nama hata si paingot si kami ngagudang nakin hata si paingot kunci na rumah tangga dos rohamuna padua unang mago holong marorang tua alani naung marsih holong kamu aido nama saya halak batakon dung davot holong ni rohanai olo gabe berubah holong tua pada uoma kupasingot tami hamuna dua ati songoni holong muna marorang tua ditikina poso ikul lobi songoni mabek kamu anon holong muna marbava dohot maroma dua cahamuda jadi napa dua hon di rumah tangga asa gabe sitiruok kamu molo adong perselisihan itu rumah tangga unang ibigi tetangga kamu mersuali kalau ibigi tetangga kamu mersuali sar berita pur adu jadi ima kunci molo adong nahurang di tengah-tengah rumah tanggamu unang ibigi tetangga masalah ima kunci nada asa gabe rumah tangga situ kamu di tengah-tengah ni luat lumovi ma di harajon itu hatta ima sudema kamu marhite hocang lapatanda molo kola bere nami be ku pasangan tami ulus las marohani boto nami dok lain nami di son songani manang dia mangboru nami sitapa guk marohamuna molo tupeng songonona keparjongjong nami songot tulang simat jorang di son saruma tua ma musalukna keluarga sitapa nah udah bot tami di opason di bere nami si Depi dongot si tapa molo tutur niadat marpahopu mahame Tuhan alai si dohonon nami lain dohon iboton nami di son na pasti hari ini adalah hari yang bersejarah lau menempuh rumah tangga hamuna tujuluan darion si dohonon nami ikon saling menerima dohamunang diakka kelemahan si tabang dohot kelemahan si Depi mari saling menerima sehingga tidak ada masalah yang tidak selesai songon torop nera buni ulosi masugut tu tahun yang mata nomor 2 de bata akka dianak dohot di boru binopar di hamuna saat suluman satu botean tu botean di 300 nungga mardala nan pamas-masuon ni tunghata marhite na posona sadari di hamuna mamuka rumah tanggane baru jala taruri duhame nang dia ka adat nagok asima rohani mata nama tua de bata sahat mahamu tu penggabean jala horat coras si molang-molang masih kami dihita si majorang do rombongan mulu tungarong atas tapan sahat mahitang gabe horat supolak kami halis dohon nami di boto nami nang lain nami halas somale di hari tua mon di hobasiho saluna terluwi kabere nami saluna di bekoro akan adigan terluwi na Maria rakone jadi kami tangyang nami siak kami akatulangmu saya giat ma di tuhata gajang ni umur diho asal salubna dia kapaparan na pinasaan di bata songot tanggung jawab muna saya giat ma tutong diri Tuhan na tinggal di huta songot ni pangaratuan saya giat ma di tangyang nami marhiti kabagas munai saya di tuhata ma marhiti ulau non gabi parmiaman di pasu-pasu ma bagas munai asa sonak kamu terlubui ma nabar perparani tuk songoni penon itu natar pasatami olok tubereon las marohamuna
sotong libere kamu kanilai na pasata tang yang nami ma asa tung las rohamuna song ni pe sia punguna non pasata tong ulus na las ya kabere nami on las marhamuna terluwoi ma di like kunang botok kudus rohamuna masih don nami dari botok kuda asa dapot song pedoni hatai napura di atas tangan debat di atas ni pinggir pasu asa kami memang ulusi badan di batama nau masu-masu bajo marulupulup terdiki obus sarunemi penggol. Aidak kelas silah isau kita naro.